neli hem asor tarik 26 arni pen hem pen theklongledet. Ho, pen seta nanglitum nangvanpi iknoi pulo. Neli ke lahenlo, sopinso lo, lahenlo, arloso lo. Kardom Karbi Anglong. Pini lithas tame ilitum chetong thulilo. Lasi video aphan atum subscribe tha lapen share tha, like pitu, athe lapuson Karbi Anglong arlo alam ilitum kaiketa kachingki chethan longverji aphan. Athe nangtum jongsi subscribe kredetlo pulote, subscribe kredet pulote nanglitum mo video akaprek ke-upload abang nangtum nangtheklongdet. Lasi to tangte video la chengpon philo na. Non abang ke ilitum Karbi Anglong arlo cigarette mate matujoi alam, mane kaiketa dover lahai hui. Kopi apor alam pulote wrong number kachingki. De, komane sarpimar, komane sarmar, komane phan lason ke katpon thap, kepini thap, dopik jutje phrutphle laso alam ba. Anke ilitum ingsamri po avelo ma pusi matha. Kali, do kaita. Lahai kedo kaita da joijoi pensi dover. Te lahai itum kosonsi kisi papraiji, lake ilitum methang alongsi do ajakong. Lalo, nangli masi non kachoklem pulote akesung ta nangli amatlo. Jadi kopi alam pulote non inut non hejong kami, Sukhila Ronghangpi prone pene ho, alangli sitame asomar banghini bangthom an pleng-er phit kadojoi pusi pu. Sitame itum akhei along aphan la kimi ong the kali. Ilitum kamatha abang parsik ning lapen ahem ada chubu chitang atum te di mane ining chipaningding ning. Lalo, lasi ajahak atum abang ke lason, apenan kangdap dokokpo, ahem pasolaipo apiso aphan pu, akha doji ho ladak. Lapen ajahak atum abang ke, apiso mesen atum abang ke, apenan behera dopo, kam chongrat along pupo, apiso abang akhapo, apenan abang hadak kaprek rong bo chingki rong ti. Lasi, ihin apiso mesen ate ihin apenan heno, ihin apenan mesen ate ihin apiso heno jo. Lapusonsi itum Karbi Anglong along chi-umphlu. Lasi, mantune asap, mantune asapsi lasonsi patbom, patbomlo lahai ba. Bothe non abang ke, kenet ke akuruk atum kangtangpik ajoisi joijoi pen lason. Personal chingki joijoi atumsi aphai ke-ong asonsi dodo. Lasi lahai hui joijoi tame ilitum kisi pavedetji aphan abang ke ilitum along kenangsot arai do. Athe laso akhei along ilitum, laso akhei aphan ta mesenji pulote anuttin along tame ilitum ajakong dolo. Lalo, inut aso aphan tekangkok pulote ko-an aduk kedoji, alanglitum bihek pen kethe akesung ketongtedet atum ma pusi neli mathatha. Seta lango majok non monit puchot kali, itum kepangbar dam wala mali. Ilitum jontu janovar atum aphan ta langnam ta api kavedet, jontu janovar pulote alanglitum ketheji aphan sungpik. Lalo, alangtum aduk dopik. Ante ilitum ke monit, monit pulote arnam pen atolok sili ke tolok kaita. Ante ilitum aphansi bidi son sore ta arnam pen nangpilo. Ante ilitum kopi pusi ilitum kamatha ajakong avedetlo. Lahenlo. Lasi ilitum matha ke matha, seta matha krang piar abang dokok. Itum matha thip, matha e, matha ver abang avedet apot. La jongsi matha thip, matha ver unlo pulote hedi, akeheno, akamatha le abang seta ilitum hedi, chekhang chek un. Seta non ke kamatha ateng pen lengchor, lengchor klemdet titi. Neli pubom, akeheno akam pulote nangli non kematha, non ta pleng un. Seta nangli akimi akam mathatha, penang pinung itum papleng un-e lapen pachun un-e. Laso apotsi akeheno kevang ahut ke ilitum jasemet klemdet nangne, ilitum chekhangpik, chekhangpik ning, kali pulotangte, ilitum akimi atovar ilitum ephrang aphan chesar un-edetpo. Ladak ansi itum ingtonkokpo. Lalo, pi apotsi ilitum lason chethan nangkok ma pulote lahenlo, ongdung atum ke ahem arit keduk pen, ko-an ne kecholongle, kejunlongle atum dopik. Seta ajahak cholong muchot, junlong muchot atum pulotangte, kekatdun kepon thap lasonsi do thap rere. Anke ajahak atum abang ke ahem duk thupik amat, dak kereng dundelo laho, pa anu kaprek along dun thujui. Seta nanglitum koson matha le neli matha ke, nangli dak kereng un-elo pu along kaprek dunji seta hedi. Hadak ke hem charneng alongsi nangli dunji puke matha nangnelo. Lapen laso ahemtun pen hadak asap prek keji mene. Seta hadak chingthur chet tahai mene, paplang chet tahai mene, ma kethek do chet tahai mene. Seta nang ladak si nangkele paphrang lo mati de. Ladak kele aphrang hem pensi nangli hadak hedun lo pote. Yes, nangli arahi ke chepondetlo. Te kecho kejun abang hubidha thai pu mene. Seta ison ma ison a-problem ke nangli hadak ta dokok. Lalo. Lake nanglitum nahok le kat dun, batai pharo le kat seta lake a-problem ke nangdun kripo. Athe nangli kopai along jongsi lason dolo pulote, lake nanglitum chepajok un-e. Chiklo jonni jonthom ningkan, tin ningkan pho aram dun ta thai mene. Seta mo nang a-problem ke abang tangtang lo pulote nanglitum chepajok un-edet lake. Athe kopi apot pulote monit atum nangkasorsa pen chenglok, arnam atum apap nang adai nangke-en pen chenglok, ilitum chepajok athai avedet lo. Lasi ilitum arnam aphan theklongledet amat panungkuk nangne, ilitum aron atang do, ilitum pirthe along kevang ke jahatha ke monit atum lam ningje bom un-e, lapen jahatha chethe bang, chethe bang koiphe. Ilitum jongsi arnam arleng aron kroidun thekthedet pudamte, nangli neliphan sitame, kadokave aphan sitame alanglitum pirthe along nangbi un-e. Lasi neli kachiningri abang ke, arnam aphan ta ilitum langplot nangne lapen ili monit hiya sitame chelangplot nangne, ilitum, nanglitum jongsi ahem arit ba aning chang kedok atum dotanglo, ahem arit chibuchi tanglo pulote, bang apiso aphan kepon lapen bang apenan along kekatdun lahaihui abang keklem si kimi. Lalo. Nanglitum asomar, nanglitum asomar akai ta pirthe along medun sening bang ateng mandun nangji pulotangte lahai abang keklem si kimi. Lasi neli ahin pen chiningrilo, nanglitum aphan labang along kekatdunji chonrok rak atum lapen kachingki chonrok rak atum abang, jasemet do joijoi pensi kachingki atum ke-ong-ong, chepaklangkle atum ta do lapen ajahak ke ene chepaklangkle do, ajahak ke dhorar lok iti pohon chonvetlo, ta jasemet kachepatu joi si ke-ong-ong ason atum. Lalo, sitame nanglitum kachonghu akam ke lake nanglitum aphan jat pen nangdhorar vekji arnisi ke, monit ke late arnam, ihin ma ihin ke lake, adai ke lake nang-envekpo. Yok si un-elo athe, itum pirthe arlo si vangpi tangdetlo ke. Itum pirthe an ke nangpakhomchen, na, dak angbong si nangdikok. Ante itum konatsi kar athai dolang, si kar athai avelo, nangli akheno kam si klemlo pulote lake, nangdhorar vekpo arnisi ke pule nangtum nangning matha. Lasi neli video abang pading-olo, jasemet la kacharli donon avelo lahai monit atum aur ador abang lake. Kacharli dovek ni, kacharli avedet pu alam kali lahai ahormu ke dei. Nangli duk-o plang-o pu alam kali, tangka do-o ave pu alam kali lahai ke. Nanglitum a-ok apran, nanglitum achethe, nanglitum ajivon, nanglitum ahemtun. Lahai ke kemesenji aphan pulote, kedun thap, kevan thap, kachingki thap pu abang avedet nangji. Nanglitum aphan jongsi bare bare phone call atum do pulote, nanglitum automatic si block bivek nangpo. Batai ko-an ma laso amonit nang call block nangpo lapen jongsi abisi nang call bomlang te report pi nangpo lapen kaprek kaprek song atum do alangtum aphan lamhoi pi nangpo ba thana kaprek kaprek lamhoi pidam nangpo, laso amonit phone nang call pik aphan lason son pu ilitum hedi complain pidam nangkok. Pinso aphan le arloso call pik seta ba arloso aphan le pinso atum call pik pusitame, nanglitum laso a-proof abang rat aphan paklangsi, nanglitum kachepajok aphan klem nangkok lalo. Athe lahai klemkledet pulote lake itum chihungtoi ason mandetpo, chihungtoi lo pulote lake nanglitum asomar jong hele chinghon a-oso ta nanglitum aphrang ke lake henodak-po. So arlo kai non, so arlo so non, so pinso so non lake aphrang future aphan henodak-po. Lalo. Lasi ilitum apai apo atum jongsi lason mathadet putangte asomar ta lake kengdetji pu abang ke ketorok. Lasi at bang bang ta pulo rong thordak ta si thordak hedi lason henlo. Lasi ilitum kadokave sitame apai apo pen ta mesen nangji, la nangtik asomar atum ta keng-e. Lalo neli lasi video abang pading pon-olo, sitame nangtum video abang share tu, athe Karbi arat tame ekdom a-ot adur a-character pen chenglok ilitum kacharli do ave atum sitame ilitum mesen pen mo aphrang ke kacharli dun thekji aso aso akai ke monit monor apon achar paman thekji aphan ilitum kaike chingki chethan pon bomji aphan. Dei, kardom.